Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuv tuaj khawb ib tsob tshuaj. Tsob tshuaj no mas zoo siv los mus kho rau tus tib neeg uas mob plab kem, los yog kem plab, los yog mob lub ncauj plab, mob huam sawv plab na. Uas tsob tshuaj no mas kuv tuaj mus khawb rau peb sawv daws saib hais tias tsob tshuaj no zoo li cas no na. Ib pliag no kuv mus khawb rau peb sawv daws saib ua ke na, thov caw sawv daws mus saib ua ke tau. Cov tshuaj mas yog cov ua ib tsob ib tsob ntsuab xiab xiab hauv daim teb li no na, yog cov ua ib tsob ib tsob li no na. Yog tsob no, cov no puav leej yog na. Tam sim no ces tab tom pib khawb na. Tsob tshuaj mas yog tsob no, muab ua txiav tso na, muab txiav tso mam khawb na. Thaum uas khawb kiag tau los na, khawb kiag tau los mas tus kav zoo li no na. Khawb kiag tau los mas tus cag zoo li no. Tus cag no mas koj muab uas ntxuav dej tas mas dawb paug xwb na. Ces siv tus cag loj no coj los mus hov na, hov hov kom nws mos nyoos ces coj los mus noj xwb na. Noj haus dej lawv xwb os yam tshuaj no na. Qhov no mas twb yog uas kuv laj laj khawb na, thiab tob tob hauv. Tus cag no mas ntsaub ntsees rau hauv xwb na, ces kuv cia muab txiav na. Ces tsob no na, tsob no mas yog ib tsob zoo siv kho rau tus tib neeg uas mob kem plab kem ncauj plab, los yog mob huam sawv plab na. Tab sis kev txwv ntawm tsob tshuaj no mas tsis pub noj ntau, noj ntau xeev xeev siab, noj ib zaug mas noj me ntsis me me xwb na. Ces yog leej twg muaj tus mob li no, coj mus siv kho koj tus kheej kom zoo na.